السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد. Sidang hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat, seterusnya para penonton yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, di saat yang penuh dengan keberkatan, di saat yang penuh dengan kemuliaan ini, kita masih lagi diberikan Allah Subhanahu wa taala kemampuan dan kekuatan. Sama-sama kita meneruskan kehidupan kita, dan tidak ada sesuatu yang lebih utama kecuali kita sentiasa dalam ketenangan hati, ketenangan jiwa dan perasaan kita. Sebab ketenangan ini penting. Kalau kita hidup dalam keadaan tenang, maka banyak benda dapat kita lakukan dengan sebaik-baiknya. Dalam urusan rumah tangga, kalau dah tenang itu tuan-tuan, insya-Allah selesai. Kadang-kadang rumah tangga kita ni porak-poranda sebab tak tenang lah. Suami isteri dalam hiruk-piruk, berbalah bertengkar siang malam, tak tenang. Masyarakat pun kalau tak tenang, hiruk-piruk juga. Jadi kalau dah tenang itu, alhamdulillah, dia akan dapat membawa kita kepada banyak benda-benda yang baik. Dan sebab itulah kita minta kepada Allah supaya kita diberikan ketenangan dalam kehidupan, terutamanya dalam kerangka kita untuk menjadikan hati kita hati yang tenang, hati yang sentiasa dilimpahi dengan nikmat ilmu, dengan nikmat keimanan. Almarhum Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi pernah berkata bahawa, ketahuilah, antara pemakanan yang paling penting, yang perlu dan wajar dijadikan sebagai sempadan dalam hidup, ialah makanan bersifat ilmu, makanan bersifat iman, makanan bersifat agama. Kerana makanan agama dia akan meresap ke dalam jiwa manusia sehingga sampai ke peringkat apabila dah makanan agama masuk, hati akan tenang. Tapi kalaulah yang masuk ke dalam rongga kita ini bukan berasaskan keimanan, tak berasaskan ilmu, maka menyebabkan hati kita tak tenang. Sebab makanan hati ialah ilmu, makanan hati ialah iman dan taqwa, makanan hati ialah perkara-perkara kebaikan. Sehingga ada ulama yang berkata, setiap al-ma'ruf yang kita buat menjadi makanan yang abadi bagi hati, dan setiap perkara dosa yang kita buat menjadi racun bagi hati. Ali bin Abi Talib pernah berkata begitu. Kata Ali bin Abi Talib, perkara yang ma'ruf yang kita buat menjadi makanan hati, dan hati menjadi kenyang dengan sebab tersebut. Tapi maksiat yang kita buat, keburukan dosa kita buat, menjadi racun bagi hati, atau hati rosak. Dan hati kita boleh rosak, tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Nabi pernah bersabda, ala wa inna fil jasadi mudghatun. Ingat, kata Nabi, dalam